El cuento de Pinocho, Pinochomanta willakuy qheswa siminchispi. Yepeto sutiyuq k'ullu llaqllaq runa karqan. Kay runa k'aspimanta runacha ruwasqanta allinta tukupashasqa, ancha kusisqa. Umanchasqa, ima munaychan qhiparun nispa. Chaysi Pinocho nispa sutichasqa. Hinas kusisqa payllapaq nikusqa, ima munaymi kanman chiqaq irqicha kaqtin, nuqapaqqa huk wawaymi kanman nisqa. Huk warmi paqu suyñuyninpi kay hinata nisqa, achka irqichakunata, warmachakunata munay pukllanakuna ruwasqaykiwan kusichisqayki rayku, ya kusirichiranki, chaymi kusi kawsayniyuq kanayki nisqa. Chaymanta hampispa kay k'aspi runachaq umachanpi tupayusqa, hinaspa kay kawsayniyuq kapusqa. Ancha kusisqa Yepetoqa Pinocho huk ch'iti irqicha kananta munarqan. Chaymi yachay wasiman Pepitotawan kuska kuskata kachasqa. Kay Pepitoqa huk munay ch'illikuya kasqa, mana runachu karqa. Kay warmi paqu saqisqa Pinochota ñanninpi allinta pusananpaq. Ñanninta purishaqtinqa Pinochoqa iskay mana allin runakunata riqsisqa. Hinaspa kaykuna pantay ñanman pusapusqaku. Chayrayku mana chay wasiman o yachay wasiman ripusqachu. Hinaspa huk k'umu k'umu runaqa Pinochoq rimasqanta uyarispa anchata umanchasqa paywan qullqisapaman tukunanpaq. Mana kay mana allin runaqa ch'askakuna hina k'ancharinki nisqa nispas Pinochotaqa yukarusqa. Chaypaqsi huk wasi ukhuman wisq'arparisqa. Manchasqas Pinochoqa yanapayta mañakusqa, aswanpas kay warmipaqwan alariramullasqataq. Pinocho, imanarusunkin nispa tapusqa. Chaynata tapusqa, ichaqa Pinochoqa p'inqasqa llullakusqa, ichaqa sapa llullakuqtinsi sinqan wiñapusqa. Paqutaqmi nisqa, llullakuwashankin riki. Paytaq astawan llullakusqa, sinqan pirqama tupanankama. Pinochoqa huchanta riqsikusqa, hinaspa pampachayta mañakun. Chiqaq sunquyuq kaqtinsi paquqa kay chay wasimanta lluqsiyta yanapasqa. Hinas Pinochoqa kusisqa wasinman taytanwan tupakunanpaq ch'illiku kumpanwan kuska kutipusqaku. Pinocho wasinman kutiruqtinsi taytanqa manaña chaypichu kapusqa. Hinas ch'illiku kumpanwan kuska huk waypupi mama qucha ukhuman Yepeto maskaq puririsqaku. Mama qucha ukhupi kashaqtinkus huk hatun ballena wayputa rikuruspa phawaspa hanllarispa millp'urparisqa. Chaysi wiksan ukhupiña taytanta tarisqa, hinas kusisqa taytanwan marq'anakusqaku Pinochoqa. Kay ballena wiksanmanta ayqikamunankupaqsi waypu k'aspinkunawan ninata hap'ichiyta qallarisqaku. Chaysi qunqayllaman Pinochota Yepetotawan huk chhullillapi hawawan wikapapusqa. Chay p'unchaymanta pachas mana aswan yachaysapa irqikuna kasqachu. Aswanpas Pinochos llapankuta llalliparqa. Chay allin ruwayninkunamanta paquqa runaman, aychayuqman, tulluyuqman ima tukuchisqa. Chaysi Yepeto, Pinocho, ch'illiku ima kusisqa, sinchi kusisqapuni kawsapusqaku. Chaymi kay willakuy Pinocho nisqamanta tupakunanchiskama.